Ҫӗнӗ Шупашкарта республикӑри полици ӗҫченӗсем кӗрешрӗҫ. Анчах та хальхинче вӗсем преступниксемпе мар, пӗр-пӗринпе вӑй виҫрӗҫ. Ӑмӑртӑва йӗрке хуралӗн 130 ытла ӗҫченӗ хутшӑнчӗ. Спорт тупӑшӑвне Чечняра терроризма кӗрешсе пуҫа хунӑ СОБР сотрудникне Изосим Башкирова асӑнса тата Раҫҫейре «Динамо» спорт пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарӑн спорт комплексӗнче иртрӗ. Ӑмӑртӑва уҫма ҫӗршывӗпе палӑрнӑ спортсменсем те килсе ҫитрӗҫ. Тӗнче чемпионӗ Валерий Львов боксер, ҫӑмӑл атлетика енӗпе Олимп чемпионӗ Валентина Егорова ӑмӑртӑвӑн паха енӗсене, пысӑк пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Пӗрремӗшӗнчен вӑл полици ӗҫченӗсен вӑйне тӗрӗслет, тепре Кавказ вӑрҫинче пуҫа хунисене асӑнса патриотизм туйӑмне ҫирӗплетет. 60 килограммчченхи виҫере ылтӑн медале наркотиксемпе хирӗҫ кӗрешекен управлени ӗҫченӗ Александра Мишкин ҫӗнсе илчӗ. Ытти виҫере 65 килограмран тытӑнса 90 килограммччен СОБР сотрудникӗсем мала тухрӗҫ. 80 килограммчченхи виҫери ҫӗнтерӳҫӗсене вара ятарлӑ кубоксемпе чысларӗҫ. Ку парнене вӑрҫӑра пуҫа хунӑ милици лейтенантне Башкирова халалланӑ. Вӑл хӑй те ҫак виҫевре кӗрешнӗ. Пӗрремӗш ушкӑнра мала ятарлӑ подразделенисен пӗрлештернӗ команди тухрӗ. Иккӗмӗшне ведомство тулашӗнчи хурал управленийӗн ӗҫченӗсем йышӑнчӗҫ. Бронза медале наказание пурнӑҫа кӗртекен управлени службин спортсменӗсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Иккӗмӗш ушкӑнра Сӗнтӗрвӑрри полици уйрӑмӗ ылтӑн медале, кӗмӗле Ҫӗрпӳ, бронзӑна Муркаш полици ӗҫченӗсем илчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче Екатеринбургра иртекен ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ. Вӑл март уйӑхӗн вӗҫӗнче иртӗ.